results. Good morning, Idol Lawrence. 1990 PCSO Lotto result manipodi 9 p.m. draw. Para iti Super Lotto 649. Winning combinations are number 14, 24, 10, 5, 15, and 11. With a jackpot prize of 15,840,000 pesos. Adda Milyonario, Adda Mesa. Congratulations. Para iti Lotto 642. Winning combinations are number 22, 11, 6, 4, 20, and 3 with a jackpot prize of 6,542,028 pesos and 20 centavos. Awan ti nagasat nga nabak para iti PCSO SCL first draw di kalman talong alakay 337. Second draw adong nga nagapa 3815 and last draw bisita nga agasawa 3129. Congratulations kadigiti na nabak kadwa iti 99.5 IFM Mawagsak na Idol Shabti Papi Tatakarman.